El teclado mecánico ACO 575S permite una personalización completa, ofreciendo la libertad de diseñar tu propio teclado con el aspecto y sonido que prefieras. Incorpora una estructura montada a gasket, lo que proporciona una experiencia de escritura suave y reduce significativamente la vibración para un sonido más uniforme. La compatibilidad con la programación VIA permite personalizar las teclas y crear macros, facilitando un acceso rápido a funciones específicas sin necesidad de reprogramar el firmware. Este teclado cuenta con un PCB intercambiable en caliente, lo que permite cambiar fácilmente interruptores mecánicos de 3 y 5 pines sin necesidad de soldadura. El diseño de retroiluminación RGB es impresionante, con 16 millones de colores y efectos que se sincronizan con el ritmo de la música para una experiencia visual dinámica. Es compatible tanto con Windows como con Mac y sus cables USB-C extraíbles aumentan su portabilidad y adaptabilidad para diferentes entornos de juego.